Ko le ki ate whakapapa ke hou eki, hamata apure, pa pe ke tonga kotoa peo ke lau ke hawhi mai, ke whamatalani. Ka tā mo oku ke o atu e whamatala whi lawe i pia moe kuonga whakaosi, ai e koe hoko atu pēni he konga uraki, nai osi o atu e whamatala ki ai whi lawe i pia moe ngai whakailonga ko ia o i kuonga whakaosi, pia koe hoko atu e nei whakamatala. Ka kuke mea i koa e puria whakafoki wha ai ka kai toko lahi pia mei mamani, e hoko whakawhewhe nai e me ani. Pea ko hai e ka kai te nau kau i e puri whakafoki wha ko ia pe mei mamani. Ko whakamatala ia kua manake o atu hoko atu kia whakamatala, e utala noa e wholofola, e ia i taimi e puri whakafoki wha e toko lahi pe mei mamani. Ko konga hano wā ia, o whilawe ia pe mono toa hake ko ia o i siasi, pe koe kakai o kunau mateu teu ki nau whiloaki pe moe e ki. Ka kia ngai whehu i ko whaamu ke ngā we aki, e whamatalani ke ne te e whakaata lele iange, ai whakakau kau ni ki ha whainga mahino o te lele iange. Ai au pehe he ngai whehu i koe ni, ko hai nai a siasi, pe ko whea siasi. Ko uhi he ku tō lahi, ai ngai siasi ke he kehe i mamani he ngai a koe ni, ka manatu ke lawe nai whae sisu, e au ke a koe ia, e uia e toko lahi ka e whiri pea e toko si i. E awe whakakua siasi, e i whea siasi i he kuonga whakamamahi. Ko ha e awe ai a siasi, e lolotonga i mamani a siasi ka whakamatala e wholofola, e iai ai aho, e puria whakawhokwha pe e awe ai a siasi. Whaam ke te ki whakamahino ange ai rea koe ni koe siasi koe uhi, he tātu o lahi hono ngawe aki he whakamatalani. Koe siasi o kwa ue me rea whakarisi ko eklesia, te au kia e whakakaukau koe ni oku pehe, ko whalukunga kakai, pe koe kakai o ku nau tui ki a kalaisi. Koe ke ngata pe he nau tui ki a kalaisi, ka o ku nau kau whakataha pia mo kalaisi. Tātu o lahi ngai whakamatala a kalaisi e taimina ne kei i mamani ai, ani hanga whakamatala, whilawe i pa moe urungaanga o i kakai koe ia ku nau hao mui mui ki a te ia, ai a koe ia o kui koe koe siasi. Tahe lawe si suna ne pehe, ko ki nau tolu kotoa pia ku nau hao ke mui mui ki a te ia, ko pau ke ne ri aki e ia ia. Pene toa ni akau mawhasia, pene mui mui i a te ia. Ka ki ngatai ko ki nau tolu ko nau hao ki a kalaisi, ko pau ke nau tafoki, pe ke nau whakatomala, me nau ngahi tono no kotoa pe, pe ke nau mui mui ka kato ki a kalaisi. Pe he whakamatala e kalaisi, whilawe i pa moe urunganga ko ia o i siasi, o ku ia e whakaukau koe ni, ko pau pe ke nau whanau i fo o. I tohi ko ia sione wahe tolu, ve siono tolu, ai tari na whai e si su ke niko tie masi. Pene oang ke te ia whakakaukau koe ni, koe moni o kou tala ke te koe. Ka pau i kai whanau i fo o ha tangata, e kai au pito mamata ia ke pure anga o tua. O ka mahino mehe ne lea ko ia, o ku nau tolu ko toa pe, o ku nau hao ke nau mui mui ki a kalaisi, ko pau pe ke nau whanau i fo o. I kai ke ngata ei, ka o ko ki nau tolu ko ia, o ku nau kau ke siasi ko ia kalaisi, ko pau pe ke nau mau e ki nau tolu a kalaisi ki loto ki he nau mo ui. Toi ko ia sione wahe ulaki ve siono tahawa, pe ko ki nau tolu ko toa pe na nau mau ia. Ko nau mau ko ia kalaisi. Nai whaketik nau tolu e monu ia ki nau hoko ko e whanau ai o tua. Patok pere vai paula ia, ko kalaisi ki loto ki he mo ui, ko amanaki lele ia ki he toi foki mai ko ia a kalaisi. Pe ko tu yo kulawa ke tari a ulak whehui na amai koe ke te tau tolu. Na e pehe ko hai ai siasi. Ko siasi ia ai nukulawe ke whakamatala koe ni. Ko ki nau tolu o ku nau whai o whakatatau ke ngai whie mao koe a kalaisi na e to ko siono lawe koe ki ai. Ko nau tolu o ku nau mao a kalaisi ki loto ke nau mo ui. Pe ku nau mui mui ka kato ki a kalaisi. Ko siasi ia utala noa koe ki ai. Ai wholofola koe ni. O whakatatau ke ngai whakamatala o whai kalaisi me wholofola. Ko whio yo no ua o mai magtau tolu i he whamatalani. E awe whakakua siasi. Pe ko whea taimi e to'o hake ai a kakai ko ia ai siasi. Ai whai kia whamatala e to'o whakawhokwha hake a ki nau tolu. O kulahi ngai whamatala pe me toi tapu. Ka ko whaamu ke ukamata a ke whamatala pe me toi whakaha. E toi whakaha wahe ko ia hano uruaki. Ki e wahe ko ia hano tolu. O kamata a ke visone ko ina sio mo mata ke a sione i he motu koe ko pāti mo si. Ke
ke ngai siasi e fitu ko ngai whekau ngai siasi ke e fitu i e sia i taimi ko ia. Pe ko ngai whekau ko ia na e whelawe ia pa mo ngai ulunganga ke o ngai siasi ko ni e fitu na nau iai. Pa na e siasi e ono i e siasi e fitu ko ni na e hapea mi he whakamatala koe na o atu koe ka tekinau tolu, o kuia i e ngahi whihalaki a tekinau tolu. O hapea mi he whakamatala ia, hono whahai ke tekinau tolu, o kui kai ke pūri ia ki he eiki, a e nau whaithinga, pa mo e nau ngau e mālohi, pa mo e mea kotoa pia ku nau whai, i e siasi o eiki. Kanai ha i whakamatala, na ia i pia ngahi mea ia na e kovi ia i a kalaisi. Ngai me au tonu o kunau mahu i pe kunau mawahe pe me ngai mo oni whakai o tua ko ia. Ka u fie mau pe me ngai tohi ko ia na o atu ke te kinau tolu, a fie mau ke nau ta foki. Pe ke whaton tonu a ki nau tolu, ke tuunga to tonu ko ia o ku tau pe moe eiki. Pe nai ngatai na ia sia se taha ia i nei kai mau hano whihalaki ona. Ka koe mea na ha mahino mai mi ai whakatokanga ke siasi ko ia, ke tu ke mau i e mooni whakai o tua he kuofi ke whoki mā kalaisi. Pea hoko atu koe ki he wahe koe hano whā o e tohi whakaha, o ku hiki a whakamatala ia koe na e whai koe ni e sione, pea me he siasi, ka ko whaamu ke ulau ai tohi koe a whakaha wahe koe hano whā, koe a ku mau mea i e whakamatala koe ni whelawe i pa mono awe koe ni o siasi. Toi whakahawa ko ia no whawe si ula ki ke vesi ko no wa ai au pehe no whakarea. Pea hiri e ni ne mamata pea wakai ko whakahawa e matapa i he langi. Pea koe ula ki leo ai ne uongo i, nai hange koe mea lea o ku lea ki te au. Pea pehe mai hau ki o lungani. Pea te whaha ki te koe e ngai mea o totonu ke hoko a mui. Pea whakafoki whako i he lau maari e, pea wakai ne tuu ai no fo whaka eiki i he langi. Pea no fo ai toko taha, i no fo a whaka eiki. Koe ni e whakamantala ku lava ke whakatoka ngai me ai, a hono awe pe ko hono to'o hake koia o i siasi. Pea nai mamata sione ki ha matapa o whakaawa pea me he langi. Pea na ia e leo na ne whanongo ki ai o ku ne pehe mai, hao ki o lungani. Pea nai whakafoki whape, ai mea ko ia na mamata ke ia sione, ko tu uia i loto he wani. Ko mamahe pia ko puria sione ia pia me mamani, ka kune tu uia i he wani. Pe whata tau ki he whakakaukau ko ia, pia moi ka veinga o whaikia e whakamatala, ke whata ngai ko sione ko me mipa moonia o urak siasi. Ko sione ni ai toko taha, ko toi toenga o i ka wakonga, o whafofua nai koe tau hiwa ni manai eni hiri o e pekia, o ku nai hoko ai ai whakaha koe ni ke sione, pia mono hiki ko ia o i tohi whakaha. Pia ko sione ni e toko taha mo oni o kau me mipa ko ia o siasi ko ia o urak siasi o kalaisi. Pia o kwa mahino pia mono awe koe ni o sione ki he langi, e whakamatala koe ni o ne puria whakafoki whaha ke. Ko whakatata mahino ia ki hono awe o siasi. Pea ikai ke ngatai ko le o nai ongo mai ki a sione o kwa mahino ko kalaisi a ai le o ko ia nai o mai ki a sione ke ne aluhake ko ia ki he langi. Pea whai tatau e whamatalani pa mbe palomesi na e whai si isu e toi ko ia sione vai taha whawe si ko ia no wa ke vesi ko ia hono tolu o kupehe teu alo teu ha potu mo ki moutolu. Pea ka hiria teu toi hau ke maua ki moutolu ki a te au. Ko kalaisi pia mo tamai o kuna i he wani ki naua. Pehe paula he tohi koi a Filipai pa he urua ki pa vesi koi a hono wa. I he taimi koi a tene mate ai, e mawahe ake hono lau maari e ke whakataha pia mo kalaisi. Toi kolose vahe wa vesi koi a hono ni ma. Ne ongo ko mamao i he sino, ka kou i he teki mou tolu i he lau maari e. Ko whakatata mahino i ke teki nau tolu ku nau mate, pe ku nau pekia i a kalaisi. E to'o hake ho nau lau maari e pe ku mau hake ho nau lau maari e ke whakataha mo kalaisi. Ka koe sino e ke i tatari pe ia i e whai toka ka orewa ke au ki he aho ko ia o e toi tuu.
Fela we si fe ka waki pa mo toi tu. Ko toi tu ko toi whakafoki mai ai mo ui ke te kinau tolu ne nau osi mate. Pe ko ngai sino ko ia ne osi mate. Pe ko ha e toi tapu e ngai whakamatala ke he fe ka waki pa mo ngai toi tu ke he o asi he toi tapu. Ko toi tu ula ki ko toi tu o ka kai anga tonu. O pe te nau ma o haki ki nau tolu ke whakataha pia mo eiki. Pe ke nau ma o ai mo ui tae ngata. Ok, fo toi tu e taha o tala noa ki ai e toi whakahawa e wanoa vesi no whaake vesi ko ia hono no. Ko toi tu o e kau mate whakamaata i he kuonga whakamamahi. Ko ni ihi eni na i kai te nau tari ai whika ko ia oi ono no no. Ka nau ke kiki taki ke nau tui pe ki he otua. Pea na iko more ai e nau muui. Pea ku asi e wholofola heni ne nau kau ki nau tori e toi tu ko ia e kau maa oni oni. Pea ko toi tu ia u tala noa ke wholofola. Ko eni ia ai uraki toi tu u. Pe toi whakahawa he wanoa vesi hono no, o monu ia mo maa oni oni ia o kune kau i he uraki toi tu u. E kai kuna ki nau tolu e mate anga ua. Ko konga maho inga ia ke whakatoka ngai, ai maho inga ke kau ai tangata ko toa pe ke mateu teu ai tangata ke kau i he uraki toi tu u. Ko uhi he kai ke toi kuna ia e mate anga ua. Ko toi tu ko ia hono tolu, ko toi tu ko ia o kawanga hala. Peko ki nau tolu nei kai tau e nau mo ui pa mo e ki. O pehe e fotua ke ki nau tolu i he aho whaka mau. Pea pehe ki he mate ta e ngata. O ke ngai mea mahu inga a whaka amu ke to mua ilo. Ki mua ki hono to'o hake ko ia o e siasi. O kia ia ngai whakaukau koe ni. O kui kai ke ia whaka ilonga ia e taha whelawe i pia mohono mao hake koe ni o siasi. O kui kai ke mao ia i he tohi tapu pe koha whakahino hino o pe he e ia e whaka ilonga. Ki mua ki he ke mao hake koe ia o siasi. Pea koe taha ngai mo oni e taha ke whakatoka ngai. O kui kai ke ilo e ha taha ia ki he aho koe ia. Whatatau ke lawe a sisu ke ne kau wako ngā. Pea nā moe kau angelo i he langi, e kai peke i ai hataha ia, tene ilo ki he aho, pea moe taimi, e mauha ke ai ai siasi. Pea neo ngai hono tala he kakai toko lahi, pea nau tuhu i mai ai aho, kau tala mahe wholofola e whepaki ia, pea moe mooni ko ia o tala noa ki ai a kalaisi. Ko osi hae ngai whaka ilonga ia, whilawe i pea moe kuonga whaka osi, ka whatatau ki hono mauha ke ko ia, o siasi o te eki ai, o i kai ke iafa i longa e whilawe i pia moia. Pea koe mooni e taha, o whaamu ke mahino ke te ki tau tolu, o ku tau iha kuonga o ku malawa ke hoko mai ai mau hake, pe kono to o koia kakai ai eiki. Pea kouturi o ku lava ke tari ke te ki tau tolu ai whehu i koia honoua, pe ko whea taimi awea e siasi. O kwa pia me ngai whakamadala koe ni, o ave a siasi he ngata anga ko ia kuonga o siasi ai ko ngata anga e kuonga siasi ko e taimi ko ia e mao hake ai siasi ko ngata anga ia siasi pa ko kamata anga o siasi o ku ia e whakamatala whekau aki pea moe aho ko ia o pentekosi pea whaifononga mea e kuonga siasi o ngata mai ke taimi ko ia e ave hake ai siasi peka ke ngata ia ka ku ko taimi ko ia ave ai siasi ki mu ai pe hoko ai kuonga whakamamahi lahi taha. O tala noa ki ai konga uraki o te piwhi kau aku mo kuonga whakamamahi lahi taha. O kuha mahino pe me whakamatala ko ni e to mua to o hake ai siasi ia pe toki hoko mai e kuonga whakamamahi ko ia e pure ai Antichrist. Pe koe tu whiri ko ia kalaisi. E koe uia ku palao me statu o lahi a kalaisi, tene whakahauwhi e ia e siasi, pa me ngai hou hau ko toa pe e hoko mai i e kuonga whaka osi. I toi whakahawa he tolu, paka vesi ko e na hongo fulu, o pe hono whakarea. Pea koe ui ko ke tauhi ai rea o e ku whaakataki. Te u tauhi whoki koe i he whetu la a o ai ahi, ai hoko ki mamani ko toa pe. Ke ai ahi i ai a ki nau dolu o ku nau nofo i ai. O tala noa pea tuhu ai whakakaukau ko e ni ke whetu la a ko ia oi ahi ahi. O ku tuhu ia ki he aho ko ia oi whakamamahi lahi ko ia o tala noa ki ai ai wholofola. Pea ku ia ngai whakamatala whekau aki ko ngai whakamooni ia ki he ne whakapapau i ai taimi ko ia e hoko ai
ma'u hake pe koe to hake ko ia ai kakai ko ia ai o tua. Pa mi whakamatala ko ia, koe whamoni whika ulua ki o kulawa ke ma'u ia pe meanga ko ia o hoko hoko, koe whakamatala ko ia ki he visoni na mamata ki ia sione. Ye wahe ono ulua ki na ki he wahe ono tolu, o tala no ai ke siasi na tu taha ona whakamatala sione whika waki pe mo siasi. I nea umai koe ki he wahe ono wha, ke wahe koe ono nima, ko hiki e whakamatala sione pe me mamani, o ne whakamatala e ia ki loto he vani. Pe hao mai koe ke wahe ono no, ke wahe ono toi whakaha, ke wahe koe ono taha walu, o tala noa sione e whelawe i pe mo ngai whakamamahi ko ia e hoko ki mamani. Pe a koe mea kulawa ke whakatoka ngai he ni, o i kai ke to ia whakamatala ia, whelawe i pe mo siasi, i he taimi ko ia o i kuonga whakamamahi. Ko ia kulawa ke whakapapau ia i he whakamatalani. Ko ini e waha taimi e lava ke hoko ai mau hake pe koe punakaki, pe koe to'o hake o siasi pe mei mamani, ke whetaulaki pe mo eiki. He kui kai ke to ia whale ia, i he tohi whakaha pe koe wholofola, whelawe i pe mo siasi pe koe whakamatala e o mai ke te ki nau tolu, ki a whainga teu ke nau whai, lolo tonga ko ia ai taimi e whakamamahi. I kai ke te mau whakamatala ia whikau aki pe mo ngai me ani. Ko mea peo ku ha mahino, pia me whakakau ko ini, ko siasi e mau hake ia, ki mua pia hoko mai e tangata ko ia ko tu whiri o kalaisi. Poko tu yo kulawa ke tari e whehu e ua ma tau tolu, e whamatala ko ini ko lava ke u o atu, pe ko hai a siasi, ko siasi ia ko kinau tolu, ko nau kau pia mo kalaisi, pe ko nau mau pia mo ngai ulunganga ko ia, o whakaamo e kalaisi ke nau mo ui aki, ai ene o si whai a lave ki ai. Peka ki ngatai ko wheu ko ena ua ko lava ke tari ke teki tau tolu, e ave whakakua e siasi, o hange ko ena osi wana whakamatala ki ai, e lava ke ave hake e siasi, ki mua ia, pia hoko mai, e tangata ko ia kene pure whakahawao, ki mamani, i e kuonga whakamamahi. E toki hoko ate whakamatala ko ia ke lahi, pa te kai ki osi whakamatala ko ini ki e kuonga whakaosi, ki he kaweinga ko ini hono o mauhake ko ia o siasi, ka koe uhi ko tepi ko ini, ko lava ke ko osi e taimi ko ia, ka te utoi hoko atu pe ia ki i taimi no pe meheni, ke whakaosi e whakamatala ko ini, ia tepi e taha.